Nýtt afbrigði kórónuveiruna sem hefur fengið nafnið Omikron hefur greinst í Evrópu og veldur vísindamönnum miklum áhyggjum. Líkur eru á að það sé meira smitandi en þau fyrri. Evrópulönd hafa lokað fyrir flug frá 6 löndum í Afríku vegna afbrigðisins. Sóttvarnalæknir segist enn ekki hafa séð neinar vísbendingar að nýjasta afbrigði kórónuveiruna sé skaðilegra en delta. Hann vill bíða með tillögur breytingar á landamærum. Læknir sem sætir lögreglu rannsókn vegna 6 andláta á heilbrigðisstofnun Suðurnesja starfar áfram á Landspítalanum undir eftirliti sérfræðinga spítalans. Stjórnendur segjast fylgjast grannt með framvindu málsins og grípi til aðgerða leið og tilefni til. Á sama tíma og Íslendinga versla sem aldrei fyrr á svörtum föstudegi stendur yfir nýtni vika þar sem vakin athygli á endurnýtingu því að fá lánað og viðgerðum hluta í stað þess að stökkva á tilboð og kaupa nýtt. Nú innan við mánuður til jóla og jólastemningin að breiðast út landi vítt og breitt. Við förum í fréttatímanum í Jólaþorp, á Skautam og kynnumst svokölluðu jólatrés líðræði. Komið þið sæl. Nýtt ómikron afbrigði COVID-19 sem greindist fyrst í Suður-Afríku líklega meira smitandi og kemst framhjá ónæmisvörnum að mati vísindamanna. Það hefur greinst í Evrópu og Evrópusambandið hefur bannað ferðalög þangað frá sunnanverðri Afríku þar til áhrif afbrigðisins verða ljós. Aðal veirufræðingur Suður-Afríku tilkynnti opinberlega nýja afbrigðið í gær, en það talið standa undir mikilli fjölgun daglegra smita undanfarna daga. All the indicators point for a very fast increase, very rapid increase of our not positivity rate of testing jumping from less than 1% to yesterday to close to 7%. Aðeins 42% íbúa Suður-Afríku eru full bólusett og því óttast vísindamenn áfram hraða útbreiðslu. Stökkbreytingarnar í þessu afbrigði eru tvöfalt fleiri en í delta afbrigðinu. And the mutations show evidence of increased transmissibility, increased infectivity and also evidence that it could evade the immune response. Tekið þó fram að frekari rannsókna sé þörf. Evrópusambandið brást skjótt við. The European Commission has today proposed to member states to activate the emergency brake on travel from countries in Southern Africa and other countries affected to limit the spread of the new variant. Það þýðir að allt flug verði bannað til Evrópu frá Suður-Afríku, Namibíu, Botswana, Zimbabwe, Lesotho og Eswatini sem hét áður Swaziland. They should be suspended until we have a clear understanding about the danger posed by this new variant. Stór hluti Evrópulanda hefur þegar ákveðið að fylgja þessu og við það eru margir ósáttir. A continent that relies on tourism having restrictions imposed on them by Boris Johnson and his government and other western countries I don't feel that's too fair. Þessar aðgerðir gætu líka komið of seint. Í dag var tilkynnt að afbrigðið hefði greinst í Belgíu fyrir 4 dögum. Það hefur því þegar borist til Evrópu. Það tekur nokkrar vikur fyrir vísindamenn að sjá hver áhrifin af þessu nýja afbrigði verða í raun og veru, til dæmis á bólusetningar. And they're planning to do right now neutralization studies. It will take a few weeks for us to understand what impact this variant has on any potential vaccines, for example. Bóluefnaframleiðandinn Pfizer hyggst gefa sér 2 vikur til að rannsaka hvort bóluefni fyrirtækisins veiti vörn gegn þessu nýja afbrigði. Sóttvarnalæknir segir ekki tímabært að grípa til aðgerða hérlendis vegna nýs afbrigðis kórónuveirunnar. Hann vonar að full bólusetning dugi ekki síður á þetta afbrigði en delta afbrigðið. Auðvitað eru menn alltaf að fylgjast með nýjum afbrigðum og hérna því að það það sem við höfum alltaf verið að tala um að hvort það gæti komið ný afbrigði fram sem að bóluefni myndi ekki venda gegn og hérna og þetta kannski eitt af því en það bara svo vantar svo mikið á upplýsingum en þá að ég held við þurfum bara að taka því rólega. Þurfum við að herða eitthvað frekar á landamærum og það verður bara komið ljós. Eitthvað sem bendir til að þetta afbrigði sé skæðara eða hættulegra heldur en delta afbrigði sem við erum að fást við núna? Ég hef ekki séð neinar vísbendingar um það.
Ný ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Vinstri grænna verður kynnt á sunnudaginn. Á morgun koma flokksstofnanir flokkana þriggja saman þar sem stjórnarsáttmálinn verður kynntur og greitt verður um hann atkvæði. Ráðherraefni flokkana verða síðan kynnt síðar í þingflokkum. Forsenda þess að hægt yrði að kynna nýja ríkisstjórn og stjórnarsáttmála var að mati formanna stjórnarflokkana staðfesting Alþingis á kjörbréfum allra 63 þingmanna og það varð niðurstaða atkvæðagreiðslu á Alþingi í gærkvöld. Stjórnendur Landspítala segjast fylgjast grannt með störfum fyrirrandi læknis á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem til rannsóknar vegna 6 andláta en læknirinn starfar á Landspítalanum núna á takmörkuðu lækningaleyfi og undir eftirliti. Landspítalinn og embætti landlæknis hafa fundað hvernig taka eigi á málinu. Í yfirlýsingu frá spítalanum nú síðdegi segir að stjórnendur hafi kynnt sér upplýsingar í úrskurði Héraðsdóms Reykjaness sem staðfestur var í Landsrétti nýlega en þar fjallað lögreglurannsóknina. Í yfirlýsingunni segir að stjórnendur spítalans muni fylgjast með framvindu málsins, bæði hjá lögreglu sem og embætti landlæknis og grípa til aðgera ef tilefni verður til. Læknirinn var sviftur starfsleyfi en landlæknisembætti veitti honum takmarkað starfsleyfi fyrir í mánuðinum og starfar hann á Landspítalanum. Í yfirlýsingunni segir að á grundvelli hins takmarkaða leyfis hafi læknirinn verið endurhæfingar og þjálfunarferli á spítalanum undir handleiðslu og nánu eftirliti sérfræðinga spítalans í líflækningum. Læknirinn var upphaflega til rannsóknar vegna andláts konu á heilbrigðisstofnun Suðurnesja árið 2019. Embætti landlæknis komst að þeirri niðurstöðu að hann hefði gert mistök og sýnt vanrækslu. Konan hefði sett í lífsloka meðferð að tilefnislausu og að sú meðferð hafi flýtt fyrir láti hennar. Börn konunar kærðu máli í framhaldi til lögreglu í febrúar þessu ári. Upphaflega voru 3 heilbrigðisstarfsmenn með stöðu sakbornings í málinu en nú eru þeir 2, umræddur læknir og annar læknir. Rannsóknin vatt upp á sig og nú hefur lögreglan 6 andlát til rannsóknar sem ætla má að hafi verið ótímabær og borið að með saknæmum hætti. Lögreglan rannsakar einnig meðferð 5 annar einstaklinga sem rökstuddur grunur erum að hafi verið skráðir í lífsloka meðferð að tilefnislausum og öryggi þeirra því verið ógnað. Og við heldum áfram á þessum nótum. 1-2 læknar eru sviftir starfsleyfi að meðaltali á ári. 4 heilbrigðisstarfsmenn voru sviftir leyfi á síðasta ári. Læknar sem vilja öðlast leyfi að nýjum þurfa að sýna fram á að það sem olli sviftingunni sé ekki lengur til staðar. Lögreglan og Suðurnesjum rannsaka nú 6 andlát á heilbrigðisstofnun Suðurnesja sem ætla megi að hafi ótímabær og borið að með saknæmum hætti. Einnig er rannsökuð meðferð 5 annar sjúklinga sem rökstuddu grunur sé að það hafi verið skráðir í lífsloka meðferð að tilefnislausu og öryggi þeirra þar með ógnað. Fyrrverandi læknir á stofnuninni var sviftur starfsleyfi. Hann fékk síðan takmarkað leyfi að nýju til að vinna undir eftirliti. Annar læknir sem einnig hefur stöðu sakbornings í málinu hefur ekki verið sviftur leyfi enda hans hlutur í málinu talinn mun minni. Varðandi slíka sviftingar almennt, segir landlæknir að málin séu misjöfn en unnið sé innan lagarammans. Hægt til að mynda að svifta lækni leyfi vegna veikinda viðkomandi eða faglegrar vanhæfni. Stundum sé byrja á bráðabera sviftingu til 3 mánaða á meðan mál rannsakað. Einnig getur viðkomandi sótt endurveitingu leyfis. Ef að viðkomandi hefur verið sviftur vegna veikinda þá þarf hann að vera búin að fá meðferð viðeigandi og síðan ef það vegna faglegrar vanhæfni þá þarf viðkomandi að vera búin að fá endurhæfingu ýmist menntun eða þjálfun og síðan það þannig að við veitum ekki starfsleyfi eins og það var áður heldur það almennt takmarka til dæmis við ákveðin stað og tímabundið og fyrst erum við með viðkomandi undir eftirliti sem búið að ákveða. Eftirlitið í samstarfi við embætti landlæknis og skilgreining á því liggur þegar fyrir. Áfangaskýrslum síðan skilað. Sá sem sinnir eftirlitinu vinnur náið með þeim svifta. Og hann yfirleitt við hlið hans til að byrja með en svo kannski svona smám saman fær við komandi að gera meira en það fylst með að markmiðum endurhæfingar sé náð og að við komandi sé að starfa bara innan þess ramma sem að ákveðin hefur verið. Þá geta heilbrigðisstarfsmenn lagt inn leyfi ef þeir geta ekki sinnt starfi sínu til dæmis vegna veikinda en árlega komið til sviftinga. Það eru kannski 1-2 tilvik á ári. Í fyrra voru 4 heilbrigðisstarfsmenn sviftir starfsleyfi. Þannig að það er svona svolítið misjátt en 1-2 að jafna því. 3 daga sorg hefur verið lýst yfir á námasvæðum Síberíu eftir að 51 lést í námuslysi þær í gærmorgun.
Á 300 verkamenn voru í námunni þegar sprenging var þar. 5 þeirra sem létust voru við björgunarstörf eftir slysið. Hátt í 50 til viðbútar eru á sjúkrahúsi. Rúmlega 30 lík eru enn inni í námunni og verður ekki hægt að sækja þau fyrir en eftir 3 daga. Yfirmaður námu eftirlits í héraðinu var handtekinn eftir slysið og yfirheyrður en málið hefur vakið umræður vinnuskilir og öryggi verkamanna sem eru víða ábótavant. Þetta versta námuslysið í Rússlandi í rúman áratug. Þau sem sjáum að taka til og senda pantanir hafa haft í nóg að snúast í dag og svörtum föstudegi. Lykilatriðið að undirbúa daginn vel svo að allt gangi upp og segja þau að í ár ríki krafaðum að kaupendur fái vöruna sem fyrst í hendur. Íslendingar hafa verið iðnir við að nýta sér afslætti og tilboð sem boðið upp á svokölluðum svörtum föstudegi sem reyndar farin að teygja úr sér yfir nokkra daga. Þetta náttúrulega bara crazy, bilun, þetta eitt stærsti dagar ársins sem óslega gaman. En það eru allir Íslendingar að vesla á sama tíma. En það góða við þetta að við erum búin að vera í þessu 4 ár og þessi dagur kom ekkert upp úr þurru. Við vissum að þetta var að koma hérna fyrir nokkrum vikum síðan, þannig við erum búin að undirbúa okkur rosalega vel. Sko, það hefur verið brjálað að gera í dag og síðast þegar gáði þá vorum við komin yfir sölutölur síðasta ár svo það allt kvöldið eftir og við búist við svolítið sprengju í kvöld. Þannig að það eru bara allir að vesla mikið á þessum Black Friday. Fyrirtæki sem Egill vinnur hjá sér að pakka og senda vörur fyrir ýmis fyrirtæki. Þar á meðal eru 40 íslenskar netverslanir. Flestir virðast nýta tilboðin til jólagjafakaupa, svona miða við hverju þau pakka. Bókum, spilum, það rosa mikið svona eins og ég segi svona kósi, náttföt og inniskór og þykkir sokkar, eitthvað svona sem að ég held að geta ekki klikkað til að fá undir jólatréð. Krafan að kaupandinn fái vöruna sem fyrst hefur aukist með árunum og keppist sendandinn við að pakka og keyra út svo að varan skili sér sem fyrst. En þó að netverslun vaxi ár frá ári eru alltaf einhverjir sem vilja handleika vörurnar og vesla í raunheimum. Þú ert með ansi myndalega körfu hérna, ertu búin að eyða miklu? Nei, ég ekki, reyndar eru við tvær með þessa körfu, ég og dóttir mín, taka það fram. Og hérna, nei, ég búin að nýta afsláttin og sem náttúrulega munar alveg helling. Varstu búin að skipulegja kaup dagsins? Já, svona nokkurt veginn. Kannski meira bara að maður hafi bara sem sagt safnað sér saman og keypt svona einu brettið það sem maður ætlaði að kaupa í jólagjafir. Og er þetta bara jólagjafir eða keyptir eitthvað fyrir þig? Nei, en maðurinn keypti fyrir sig aðeins. Þú hefur verslað meira en þú þarft eða ætlaðir? Nei, ég var svolítið að plana þetta nú þegar, bara að bíða eftir afslætti, sko. Og ertu þá bara búin með jólagjafakaupin? Nei, langt í frá, það alveg nógu eftir. Hvenær ætlar að klára það? Þegar ég hef tíma. Það verður ábyggilega ekki klárað í dag, sko. Og á sama tíma og landsmenn keppast við að gera góð kaup stendur við nýtnivika á Akureyri. Markmið hennar að vekja athygli á óþarfa neyslu og aukinni nýtni. Aðstandendur átaksins vilja benda á að hægt er að fá lánað, gera við og endurnýta. Tilboðsáreiti undanfarinna dag og vikna hefur líklega ekki farið fram hjá neinum sem opnar dagblað, kveikir og útvarpi eða vafrar á netinu. Minna hefur hins vegar farið fyrir yfirstandandi nýtniviku. Nýtnivikan er samerfast verkefni. Og þemað í ár er hringrásarhagkerfi og Amtsbókasafnið hefur til dæmis markvist verið að innleiða hringrásarhagkerfið í sína starfsemi undanfarin ár og við hefum meðvitað verið að halda viðburði og lána út safnkost sem að fellur undir þetta hugtak. Bókasafn eru í grunninn hringrásarsamfélag en Amtsbókasafnið hefur gengið lengra og þarf að fá ýmislegt annað en bækur að láni. Á mörgum heimilum eru til jafn margir tugir af borðspilum sem eru sjaldan eða jafnvel aldrei notuð. Hvernig væri til dæmis að fá bara skrafl lánað og skila þessi hann bara aftur þegar maður er búin að fá leið á því? Nýtnivikan eru þetta bara frábært mótvægi við ofneyslu svarts föstudags. Og ég hvet bara alla til að taka eitt skref tilbaka. Get ég endurnýtt? Get ég fengið lánað? Get ég verslað umhverfisvænt? Stefnan er að taka það ennþá lengra þannig að við getum í samstarfi við Reykjavík Tool Library þá ætlum við að reyna að lána út til dæmis matarstell fyrir 30 manns, eitthvað sem að fólk er ekki endilega að kaupa sér og þarf ekki að kaupa.
Franskir sjómenn trufluðu í dag umferðum Ermarsundi til að mótmæla skertum veiðiréttindum. Þeir stilltu meðal annars bátum sínum upp fyrir framan ferjur í hafnarborginni Calais til að koma í veg fyrir að þær kæmust þar til hafnar til að afferma. Þá var umferð einnig trufluð í Ermarsundsgöngunum og mynduðist langar raðir meðan á aðgerðunum stóð. Sjómenn krefjast þess að fá aftur þau veiðiréttindi sem þeir höfðu við Ermarsunds eyjarnar en dregið hefur úr þeim eftir að Bretar gengu úr Evrópusambandinu. Sjómennirnir vöruðu við því að þessar aðgerðir væru aðeins byrjunin. Nú styttist í jólin fyrsti sunnudagur í aðventu núna helgina og í dag var jólaþorpið í Hafnarfirði opnað. Hluti af jólaundirbúningi margra jólabaksturinn og Haukur Hólm, fréttamaður, komin í jólaþorpið með mann sem veit eitt og annað en þau mál ekki satt Haukur. Jú, svo sannarlega og sjálfur ég komin í jólastuð en hjá mér Gulli Arnar bakarmeistari og kökugeramestari. Hvað á maður að baka margar sortir fyrir jólin? Já, það mjög mismunandi sko. Þetta baksturinn auðvitað bara að jólatíðin bara mýl bakstursháttíð. Þannig að sumir missa sig og fara alveg 100 sortir. Ég meira í svona eftirréttagerðinni. Eftirrétt? Sagði ykkur eftirrétt? Já, eftirrétt. Ég nefnilega að vera á keto alveg í 2-3 ár. Þess, þessi vera að baka vandræði bara? Já, þú, við langa svo eftirrétt. Þú pásar keto yfir jólin. Já, ég en, geri það. En ert þú kannski að bjarga þeim sem að svona, með ekki vera að því að baka kökur og hérna rötta sér hjá þér? Já, já, þeir sem vilja svona spara sér jólabaksturinn og spara sér tíma á umstang. Þeir geta komið og kíkt til mín og fengið sér eftirrétti og franska makkarnar og jólasörunar og allan pakkan. Já, þú talar eftirrétti. Þú ert kökugerðarmeistari? Já, ég sem sagt búin að sérhæfa mig svona í eftirréttagerð og eftirréttin okkar er alveg bara landsþekktir. Og hérna, já, við erum bæði með sérstaka jóla eftirrétti og hverstags eftirrétti og annars slíkt þannig að þeir sem vilja fá sér eftirrétti eftir jólamáltíðina, þeir geta kíkt til okkar. Geturðu svarað þeirri spurningu hver er svona, ef ættir að nefna eina köku, hvað sem er smákaka eða eftirréttakaka, hvað það er. Hver er jólakakan? Fyrir utan jólakökuna þetta sjálfa. Ég held að ég verð að segja jólasörunar. Það er alveg, við erum með þær í sölu og það skiptir ekki máli hvað maður baka mikið að þeim. Það seljast alltaf. Það seljast alltaf en á Húsavík er svokallað jólatrés líðræði. Það þýðir að bæjarbúarnir fá að velja hvaða tré er jólatré eða hverju ári og það verður mitt kveikt á því í dag. Það í rauninni var valið með kostningu. En á hverju ári, hérna síðustu 4 árin, hafa íbúar Húsavíkur boðið tré úr heimagörðum og hérna þá er bærinn raunni tekur og fellir tré sem vinnur. Valið í ár stóð á milli 4 trjáa og hlaut tré sem nú er jólatré bæjarins mjög afgerandi kostningu eða 180 af 200 greiddum atkvæðum. Smári segir marga bæjarbúa bjóða tré úr görðum sínum til að þjóna hlutverki jólatrés bæjarins. Það búin að vera mikil gróska í bænum og það að verða mjög stór og mikil gömul grenitré hérna hjá okkur. Og fyrir vikið þá eru þessi tré bara orðin og stór í heimagarða og við erum að reyna að nýta þau hérna í þetta síðasta skipti með því að nota þau hérna sem jólatré bæjarins. Börn úr leik- og grunnskólum Húsavíkur komu til að vera viðstödd þegar kveikt var á trénu og sungu jólalög og dönsuði kringum tréð. Það var augljóslega mikil tilhlökkun meðal barnanna. Ert þú farin hlakka til jólana? Já. Og hvað best af jólin? Að opna pakka. En hvað veist þér að skemmtilegast af jólin? Veit ekki. Og hvað að skemmtilegast af jólin? Að fá í skóin. Hvað langar ykkur í jólagjöf? Mér langar í ljalljós og í Playmobil. Börnin virtust ánægð með tréð sem prýðir bæinn í ár. Smári segir að tilgangur kosningarinnar hafi einmitt verið að sem flestir væru ánægðir með jólatré bæjarins. Núna eru þau bara íbúar sjálfur sem fá að velja tré og ef þú ert ekki ánægð með það tré sem er valið þá bara hefur geta kosið. Jólatré sér í líðræði, já. Og það var víða glatt á höfuðborgarsvæðin í dag enda jólaundirbúningurinn á fullu til dæmis á Altanesi en yngstu íbúar Altanes tendur ljósin á jólatrínu þar í morgun og vakti óvænt heimsókn jólasönnuna þangað eðlilega mikla kátínu.
Óslóðatriðið verður síðan tendrað eða ljósin á því verður tendrað á Austurvelli seinni partinn á sunnudag. En í dag var tekið forskot á sæluna þegar tónlistukona Bríett hringdi inn jólinni miðborginni og skautasvelli á Ingólfstorgi formulega tekið í notkun. Brosið á Og frá þessum fallegu tónum á Ingólfstorgi að veðrinum. Það breytileg átt 3 til 8 metrar á sekundu á morgun, dálítið snjókoma með köflum og frostað 7 stigum en rigning eða slydda við suðvestur og vesturströndina fram eftir degi og hitið að 5 stigum. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánari við veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Karlalandsliðið í körfubolta leikur sinn fyrsta leik í undankeppni HM í kvöld þegar þeir mæta Hollandi ytra. Þorsteinn Halldórsson, þjálfari kvennalandsliðsins í fótbolta, segir sigurinn gegn Japan í gær bestu frammistöðu liðsins undir hans stjórn. Heimsmeistara einvíð skák hófst í dag og þar var allt í járnum í fyrstu skák einvíðsins. Og Alexander Pettersson komst í fámennan hóp þegar hann lék sinn 500. Leik í þýsku deildinni. Þá ætlum við að reyfi helstu atriði þessa fréttatíma. Nýtt afbrigði kórónuveirunar sem hefur fengið nafnið Omikron hefur greinst í Evrópu og veldur vísindamönnum miklum áhyggjum. Líkur eru á að það sé meira smitandi en þau fyrri. Evrópulönd hafa lokað fyrir flug frá 6 löndum í Afríku vegna afbrigðisins. Sóttvarnalæknir segist enn ekki hafa séð neinar vísbendingar að nýjasta afbrigði kórónuveirunar sé skaðilegra en delta. Hann vill bíða með tillögur breytingar á landamærum. Læknir sem sætir lögreglu rannsókn vegna 6 andláta á heilbrigðisstofnun Suðurnesja starfar áfram á Landspítalanum undir eftirliti sérfræðinga spítalans. Stjórnendur segjast fylgjast grannt með framvindu málsins og grípi til aðgerða leið og tilefni til. Á sama tíma á Íslendinga versla sem aldrei fyrr á svörtum föstudegi stendur yfir nýtni vika þar sem vakin athygli á endurnýtingu því að fá lánað og viðgerðum hluta í stað þess að stökkva á tilboð og kaupa nýtt. Og nú innan við mánuður til jóla og jólastemningin að breiðast út landið vítt og breytt. Við fórum í fréttatímanum í jólaþorpið í Hafnarfirði, við fórum á skauta og kynntum svo kvöldu jólatrés liðræði. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir eru klukkan 10 í kvöld í útvarpinu og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við vonum að þið hafið það sem allra bestum helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Jólin koma. Jón Ólafsson spjallar við góða gesti sem syngja jólalög og koma landsmönnum í jólaskap. Og ég sé eftir því. En upp á